O le mata upu e tolu. O le lima ngase manisi mai ua whaamaloloina. O le tofia o le au apostolo. Ua toe ulu atu ia i le sunako. Sa iai fo i le tanganta ua ngase lo na limba. O na latou lama le ia te ia pe na te whaamaloloina o ia i le sapati. Ina ia latou molia o ia. Ua whetalai atu ia i le tangata ua ngase lo na lima. Ina tu lai mai ia i totonu. O na whetalai atu lea o ia i ante i lantou. Pe sa ea leanga le lei i le sapati. Po o leanga leanga, o le whaola, po o le fasioti. A ua lantou whaalolongo. Ua ia sila solo i ante i lantou ma le toa saa. Ina ua ti ngaolo na fina ngalo. A wao lantou loto ua maa. O na whetalai atu lea o ia i le tangata. Ina whaaloloa ia lo lima. O na whaaloloa i lea e ia. O na toilele ia i lea o lo na lima. Ua pei o le tasi. O na o i fafo lea o le au farisaio. Ua tau pule loa i lantou ma le au heritiano i ante ia. Ina ia lantou fasioti i ante ia. A o Yesu, ua maliwa tu ia ma o na so e lata ane i le vai. Ua muli atu fo i ante ia le moto o tangata e toa tele. Mai Kalilaia, mai Yutaia, mai Yerusalema, atoa mai Tumaia, ma tala atu o Yerutana, atoa mai lantou mai le tuo turo ma saitonu. E toa tele lava wo mai i ante ia. Ina ua lantou whaalongo ia mea sana whaia. Ua whetalai atu foi o ia i ona soo. Ia whaatali mai se vaala i titi i ante ia. A wao le moto o tangata ina nei whetaomi mai i lantou i ante ia. A wae to tele na ia whaamalolo ina. O lea ua whetaomi mai ai i ante ia e na maua mai ti ngā. Ina ia lantou papai mai i ante ia. O nganga leanga foi. Wa lantou iloa mai o ia. O na whaapa u leo i lantou i o na luma. Ma lantou ala langa ua whape mai. O oe lava o le alo o le tua. A ua matuava vao atu o ia i ante i lantou. A ua ne i lantou whaalia o ia. Ua maliwa e ia i le maunga. O na vala watu lea o ia i e ua ia fina ngalo i ai. O na lantou o mai lea i ante ia. O na tofia le e ia le toa tino nga fulu ma le toa lua. Ina ia lantou whaatasi mai ia. Ia na awina atu fo i lantou e tala i le tala le lei. Ina ia tu ina atu fo i le pule i ante i lantou. Lantou te whaamalolo ai mai, ma tutuli ai te moni. Ua ia whaingoa i a Simona o Peteru, ma Iakopo le antali o se petaio, ma Ioane le uso Iakopo. Ua ia whaingoa fo i ante i la ua o Puaneki, o lona winga o tangata whaititili, ma ane Terea, ma Filipo, ma Patolomaio, ma Mataio ma Toma, ma Iakopo le atali o ale whaio, ma Tātaio, ma Simona o le kanana, ma Iuta le se kara o le na whaalataina o ia. Ua atu i lantou i le fale, o na toi poto mai lea o le motu o tangata, ua le mawhai ai i lantou o na ai. Ua whaalongo ai lo na ainga, o na lantou o atu ai lea i pue i ante ia. A wana lantou whapeani, ua valea o ia. A o le autu si upu e na o ifo ma Yerusalema, ua whapeane i lantou. O ia te ia pele se pulo, o le ali foi o te moni, e tuli ai e ia o te moni. Ua vala watu ia i ante i lantou. O na whetala i atu lea i ante i lantou i whaata oto. E mawhai whapewhea e satani o na tulia o satani. A whai foi e whewai a i se malo. E le mawhai o na tu mau o le na malo. A whai foi e whewai a i se a inga. E le mawhai o na tu mau o le na a inga. A whai foi e te atu satani i a te ia lava. Ma whewai a i o ia. O na le mawhai ai lea o na tu mau o ia. Ai o ilo na iunga. E le aise na te mawhai o na ulu atu i le fale o le tangata malosi. Ma vete ana mea. Se ia lua ino no tia le tangata malosi. I le vete ailo na fale.
E moni o te whai atu ia te outou. E whaamangalo ina nga sala uma tangata. A toa ma upuleanga uma la tau te upuleanga ai. A o le upuleanga i le nganga pa ia. E le whaamangalo ina o ia. A le tu lava. Ai peitai e tatau ia te ia le sala e whaavavau. Na ia whaape antu. A wana la tau whai mai. O ia te ia le nganga leanga. O na o mai ai lea o na uso malona tina. Ua tutu i whafo ma whe awantu i ante ia. Ma vala awantu i ante ia. Ua no nofo vanga i ante ia le motu o tangata. Ua lato whai ane foi i ante ia. Whauta, o lau tina mo uso o i whafo. O sa ili i ante oe. O Natalia tu leo o ia i ante i lantou ua whape antu. O ai e lo tina. O ai foi o uso. O na sila solo ai lea o ia i e no nofo vangai i ante ia. Ua whape antu. Whauta i lo utina mo uso. Awa o le whaia le finangalo o le tua. O lo uso lea. Ma lo utua whawhine. Ma lo utina.